Delta. Vabaduse galeriis on avatud Tarvi Laamani näitus Mi Jamaica. Ühtlasi on ilmunud raamat Minu Jamaica ja rõõm on tervitada Klassikaraadio stuudios autorit. Tere, Tarvi! Tere ja suur tänu kutsumast! Kuna Jamaica on nii näituse kui ka raamatu peateema, siis ma küsin kõigepealt, kui kaua sa seal elasid ja oled sa seal mitmeid kordi käinud? Ma olen käinud seal ainult 5 korda. Ja tegelikult kokku elandki 5 kuud, iga kord 6 aega. Ja nii näituse idee kui ka raamatu idee teostus siis nende 5 kuuga, et kõik need 5 kuu kogemuse panid sinna? No näituse idee küll tegelikult tuli nagu hiljem, et teha nagu selle teemaline või selle mõtteline näitus, noh. Aga jah, seal koha peal ma tegin palju visandeid, sest ma ei armasta eriti pildistada fotoaparaadiga, et fotoaparaadiga on raske sulanduda inimestega sisse, kõik vaatad kohe turisteks. Ja siis see tähendab seda, et siis ma joonistasin väga palju ja nende visandite põhjal tuli ka näitus. Ja mis meeleolu sa oled siis oma eksponeeritavatesse töödesse pannud? No, seda peab ise vaatama. Et mina loodan, et seal kõlab selline hea meeleolu, annab midagi juurde võibolla, ei tea. Seda peaks ju igaüks hindab ise, et ma ei tahaks nagu eriti suunata rohkem, kui seda on juba niigi palju, et ja ma ikka temaatilised mõtted materiaalses vormis. No näiteks värv oled sa kasutanud, et vist ei saa mööda Jamaikast, kui värv ei kasuta. No jah, mina ise arvan, et see on jälle nagu siit poolt vaadatuna, et kuidas eestlased vaatavad, et oi, seal on nii värviline ja siin ei ole midagi, et noh, kui ju koha peal olla, siis ei tundu üldse nii värviline, kõik tundub täiesti normaalne, eks ju. Et ma ei tea, noh, minu jaoks nagu ei ole palju värve, et aga palju tüdud, oi, sul on värvilised tööd, et ma arvan, et kui ma teeks värvilisi tööd, siis nad oleks väga-väga värvilised. Praegu natukene. Räägi natukene sellest tehnikast ka. See on ksülograafia. See on päriselt ka eestikeelne sõna. Ja see on puulõike trükk. Ehk siis laudpuulõige. Et ei maksa segi ajada puugravüüriga. Ja mis seal siis tehakse? Seal siis tehakse nii, et graveeritakse puuplaadi sisse. Minu puhul siis pikki puusüüd kujutis ja siis see sama puuplaat muutub kui tempel. Ehk siis trükitakse materjali peale, noh, teisärgi peale, paperi peale, lõuendi peale. Ja kui kaua see aega võtab umbes üks töö? Noh, kunsti koht on üldse raske küsida, et kaua ta võtab aega. Et ennem peab ju tekkima see mõte, huvi, isu, vajadus teha. Ja seda ei saa mõõta ajas. Mõnda tööd olen ma teinud aasta otsa. Kui mõtlen ja võibolla midagi joonistan ja siis lõpuks lõikan valmis suhteliselt kiiresti. Aga kui nüüd mõelda seda, et sul on valmis joonistatud töö paberileks, või tähendab puuplaadil juba ja et on vaja lihtsalt lõigata, sa tead täpselt, noh, võibolla 2 päeva, üks laat, 16 tundi. Ja kui palju umbes nüüd Vabaduse galeriisse neid töid on kokku saanud? 35 tööd. Aga nad kõik tööd ei ole puulõike trükid, vaid ka nendest osa on, ma ise nagu leiutsin täiesti uue sõna ja tehnika, kleebisgraafia. Et leiutsid uue tehnika? No, ma ei tea, kindlasti on keegi seda teinud, aga võibolla sellise sõna ei ole pandud sellele tehnikale, et tegu on siis kleepekaga või kleepiva materjaliga. Aga mida sa ikkagi kujutad oma töödes, kas pigem meeleolu või on ka mingid konkreetsed, ma ei tea, asjad või inimesed? Kuidas sul üldiselt on? Isegi, kui seal on ära tuntavad objektid, ehk siis majad, puud või ka inimene, sellest hoolimata ma ise nagu enda arvates ikkagi kujutan meeleolu või mingit antud hetkelist situatsiooni, no ja sellest lähtuvad ka meeleolu. Aga reeglina ma ei taha nagu halvast asjast rääkida. Et seda halba on niigi palju. Et pigem ma proovin ikka headest asjadest rääkida, et kui ma tahan kiruda või kellegile midagi halvasti ütelda, siis ma lähen rajun puid
ja karjun keldris, kui keegi ei kuule. Et ühesõnaga, ma arvan, et mu tööd on nagu suhteliselt nagu heatahtlikud. Ei tasu karta, minge vaatama. Millist rolli mängib näiteks regežanr sinu loomingus? No hästi palju, sellepärast, et Jamaika on sükka riik, mis mulle väga meeldib. Noh, vähemalt reisida. Elada kindlasti ei tahaks. Olge maus, et mulle meeldib Eestis elada. Ja no loomulikult tänu sellele, kui sulle meeldib juba Jamaika, siis kindlasti meeldib ka muusika natukene. Ja mulle meeldib väga palju. Ja kõik mu mõtted ja tegevused ongi nagu natukene nagu regerütmis. Aga see ei tähenda seda, et mulle Eesti asjad ei meeldiks. Et noh, minu jaoks on nagu kõik juba üks rege. No et isegi näiteks väikese küla Jaani peol. Ma kuulen reget, mis siis, et seal keegi eestlane laulab ja või keegi mängib harmoonikat. Mõnes töös sa oled ka Bob Marleyt kujutanud? Jah, ja ma ütlen, et see on võibolla üks väheseid natukene, väikese iroonilise lükkega töö Bob Marley. Sest neid töösid on ju jube palju, kus on Bob Marley peal. Need postereid ja T-särke, pastakaid, mida iganes. Ja et seda on ju külluses, eriti kui hakata vaatama niimoodi. Ja siis ma mõtlesin, et okei, no, siis ma teen spets töö fännidele, Bob Marley fännidele spetsiaalselt, kus on kaks tükki neid peal korraga ühe töö peal. Ja kas üks töö kaunistab ka raamatu esikant? Jah, see ongi see sama töö, selle sama töö poolik osa, pool sellest. Sest tegelikult terviku töö peal on kaks ühe pildi peal. Bob ja Bob. Räägi natukene sellest kirjutamise protsessist. Vaevaline minu jaoks, noh, sellepärast, et ma ei ole kirjanik ja ma nagu ei oska nagu ennast nagu panna tööle kui kirjutaja. Et mul nagu hästi kuidagi raske oli keskenduda. Mõni päev läks väga hästi. Et ma tean, no, et mõni kirjanik räägib, noh, mulle meeldib nii, et iga päev värk on kell 10 või 9 või kell 8 hommikul. Siis 2-3 tundi kirjutan on ju, paar peatükki ja siis on cool, et no mina näiteks ei suuda iga päev nagu ergata ja hakata nüüd ma kirjutan. No. Ja sellepärast ma kirjutasin seda päris kaua, 2 aastat, noh, kuna ma olen nii armatu ja aga no, õnneks olid mul head toimetajad. Triina Loik, tema tegi mu raamatust hea raamat. Kas sa reisisid palju seal Jamaikal koha peal, et käisid sa tõesti kõik punkti läbi? Ei, kindlasti käinud ja väga palju kohti on käimata. Et ma isegi ei ole käinud Bob Marley sünnikodus 9 Milesis, mis on siis Põhja Jamaikal. Ja seal on palju kohti veel näha ja käia, et noh, kui olla 6 aega näiteks Jamaikal, noh, mitu kohta jõuab 6 aja jooksul ära käia? Noh, mina jõuan 2 umbes. Et mulle meeldib ühe koha peal olla vähemalt nädal, võibolla isegi 2, kui on hea koht. Et nagu siis sa saad päriselt kellegigi seal tuttavaks võibolla, räägid juttu ja saad päriselt aru, mis on selle koha nagu eripära. Et muidu lihtsalt näed neid, noh, sellest Potjokini küla on ja välisfassaadi, aga sa tegelikult ei saa aru nagu, miks nüüd nii on. Ja üks äärepealt maja ostnud, ma ütlen, väikse krundi, juba odav tundus too hetk. Võibolla hiljem. Jah. Ja raamatu alapealkirja on pole probleemi, et see siis iseloomustab seda mentaliteeti või? See iseloomustab minu raamatut, minu kui tarvi kirjutatud, minu ja maikateks, et pole probleemi, sest noh, jumale eest, loomulikult on seal probleeme ja maikal, kus ei oleks, et ta kindlasti ei ole paradiis, aga ta on selle lähedane, eriti eestlase seisukohast, et kui seal on kogu aeg soe, on ju, ajalehed ei räägi isegi temperatuuridest, mis väljas on, vaid räägivad, et kas on tuul või pilves on ju, ja kas sajab, aga sellest ei räägita, et mitu kraadi meil on, sest niikuinii on kogu aeg 25. Kogu aeg aasta läbi, no, vahet ei ole nagu, et nagu sellest ei ole mõtet nagu rääkidagi, et loomulikult meie jaoks on see nagu paradiis. Ja tegelikult, noh, võibolla ma oleks pannud pealkirjaks Meet Jamaica, no problem. Ehk siis Jamaica on nagu ametlik nagu slogan, nagu Eestis on Welcome to Estonia on Jamaical Jamaica, no problem. Et see on siis, noh, rahustada neid
tuhandeid , sadu tuhandeid Ameerika turiste näiteks , et nad tuleksid ka Jamaikale . üldse turiste ja noh , kindlasti inimesed on võib-olla kuulnud , et Kingston on maailma üks kriminaalsemaid linnu , on ju , et võib-olla ka sellepärast on selline slogan , et Jamaica no problem ja Eestis , et welcome to Estonia , et siin suht vähe käib turiste , siin on ju külm , eks . et jah , aga noh , sellepärast ka selline pealkiri , jah , et Jamaica no problem . hästi , aga suur-suur aitäh selle intervjuu eest ja näitus Mi Jamaica on siis mõnus kontrast praegusele Eesti ilmale , kes soovib osa saada värvidest ja tükikesest Jamaicast Tallinna Vabaduse galeriis ja näitus jääb avatuks kuni 19. veebruarini . ja võimalik on siis lugeda ka Tarvi Laamani ülestähendusi kaunist Jamaicast . aitäh kutsumast , kõike head ! This morning.